Ode d'Anacréon ********, Ode d'Anacréon édition d'amateur sur papier de Hollande à 200 exemplaires numéroté 1. Numéro 6 1. Les exemplaires de passe sont numérotés 200A, 200B, 200C, etc. Cet ouvrage, vu son caractère classique, pourra être réimprimé ultérieurement sur papier ordinaire. Odes d'Anacréon traduction littérale et rythmique par Alexandre Machard Paris Isidore Liseux, éditeur rue Bonaparte, numéro 25 884 Avertissement du Sion. Nous scandaliser les admirateurs de Monsieur Patin, il en a, paraît-il, nous proclamerons très haut cette vérité stupéfiante, paradoxe d'aujourd'hui, qui triomphera demain, les poètes anciens n'ont pas encore été traduits. De leurs poèmes on nous a tout rendu, tout, excepté ce quelque chose de fugitif et d'ailé, de difficilement saisissable, le rythme, c'est-à-dire l'âme même des vers. C'est que les traducteurs n'ont pas voulu s'obliger, comme nous, à rendre un vers par une ligne. Ils n'ont pas craint de noyer dans un flot de prose continue et monotone les vers les plus opposés par le sens, les plus nettement distingués par l'intention du poète. Dès lors, que deviennent, dans ce furieux débordement de prose, les repos, les suspensions? Que deviennent les enjambements si familiers aux Grecs, et que les romantiques n'ont pas inventé, tout ce qui donne enfin au vers son coloris, son mouvement et comme une vie personnelle? Il n'y paraît plus, et la prose de nos traducteurs n'est qu'un hébreu glacé qui roule les membres épars des Orphées déchirés. Ainsi Monsieur Patin, le Perrault d'Ablancourt de ce siècle, s'est évertué sur Horace, sa traduction n'est qu'une belle infidélité de plus, si jamais une infidélité put être belle. Eh bien, nous proscrivons impitoyablement ce système. Nous lui opposons hardiment notre méthode, rendre un vers par une ligne, aussi concise, aussi serrée que lui, fidèle comme un miroir, exact comme un décalque. Et cette reproduction quasi photographique, nous ne l'obtenons pas sans peine, croyez-le bien. Il y faut apporter la plus scrupuleuse attention, et comme une religieuse dévotion à son modèle. Pour triompher du texte, il faut docilement s'assujettir à lui, en suivre les inflexions et les méandres, observer les virgules, respecter les lignes du vers, les enjamber avec un mot placé en rejet, servitude heureuse, qui assure la victoire du traducteur. Notre méthode est surtout faite de conscience. Déjà nous l'avons éprouvé sur les Juveniliens de Théodore de Bèze, nous n'avons pas eu lieu de nous en repentir. Notre éditeur, tout dévoué à la cause de la traduction littérale et rythmique des poètes, a donné, dans ce système, plusieurs chants du Roland furieux. Son ambition et la nôtre serait de traduire ainsi Homère, Pindare, Aristophane, Lucrèce, Virgile, Horace et tous les grands dieux de l'Olympe grec et latin. Nous n'emporterons pas certainement l'approbation, encore moins les prix de l'Académie, mais il nous reste le plaisir d'être des initiateurs et d'ouvrir une voie nouvelle. Et si quelqu'un goûte notre méthode, qu'il la suive et qu'il en use, pour verser en français un de ces vastes et grands poèmes antiques qui restent encore à traduire, après tant de traducteurs. Pour cette fois et pour éprouver à nouveau la sûreté, la certitude de notre méthode, nous avons choisi cette parure étincelante de 60 perles fines qui s'appelle les Odes d'Anacréon. Nous avons voulu donner une juste idée de ce style taillé à facettes par un bijoutier curieux et subtil, et surtout laisser au lecteur l'impression, la sensation qu'il lit des vers. Aussi avons-nous poussé l'exactitude photographique jusqu'à conserver au mot l'ordre qu'ils ont dans l'original. Nous avons défendu au vers d'empiéter sur le suivant, et les inversions primitives ont été reproduites, à l'exemple des poètes de la Pléiade. Nous n'avons pas voulu traduire en vers, mais ce n'est pas notre faute, si la ligne de prose française, strictement nécessaire à rendre le minuscule vers grec, nous a donné souvent un vers français de 6 ou 7 pieds. D'ailleurs notre prose est rythmée, elle a sa cadence intime comme les vers, et cela devait être.
Carlotte d'Anacréon est une chanson de Béranger, au rythme agile, qui court et danse, comme les jeunes filles du festin grec, sur des pieds rapides et délicats. À Monsieur Odes d'Anacréon il a cithare je veux chanter les Atrides, je veux chanter Cadmus, mais ma lyre dans ses cordes n'a qu'un chant, celui de l'amour. Naguère j'ai changé de corde, changé toute ma lyre, et moi aussi, je chantais les travaux d'Hercule, mais, ma lyre répondait par des chants d'amour. Adieu donc désormais, héros, puisque ma lyre ne chante que les héros. Les femmes nature donna des cornes aux taureaux, des sabots aux chevaux, des pieds agiles aux lièvres, aux lions une gueule énorme, aux poissons des nageoires, aux oiseaux des ailes, aux hommes du cœur, elle n'avait plus rien pour les femmes. Aussi que leur donna elle, la beauté, plus forte que tous les boucliers, plus forte que toutes les lances, elle triomphe et du fer et du feu, la femme belle. L'amour mouillé naguère, au milieu de la nuit, quand l'ours déjà tourne près de la main du bouvier, et que les races mortelles dorment, domptées par le travail, héros, survenant soudain, frappait au verrou de ma porte. Qui heurte à ma porte, criai-je, vous mettez en fuite mes songes. Mais héros, ouvre, dit-il, je suis un enfant, ne crains pas. Je suis mouillé, et dans la nuit sans lune je suis égaré. À ces mots, j'eus pitié. Ma lampe aussitôt rallumée, j'ouvris et je vis en effet un enfant qui portait un arc, des ailes, avec un carquois. Près du feu je l'assieds, dans mes mains je réchauffe les siennes, et de sa chevelure j'exprime l'humidité. Mais, à peine réchauffé, ça, dit-il, essayons cet arc, et voyons à quel point est endommagée sa corde mouillée. Il le bande, et me frappe en plein cœur, comme un temps. Puis, avec une gambade et des éclats de rire, mon hôte, dit-il, adieu, mon arc n'a pas souffert, c'est ton cœur qui souffrira. 4 Sur lui-même sur un lit de myrte tendre, d'herbes fleuries de loto répandue, je veux boire. Héros, avec un lien de papyrus relevant à son cou la tunique, m'apporte du vin pur. Car, comme la roue du char, notre vie court emportée, nous reposerons, légères cendres et fantômes sans os. À quoi bon parfumer la tombe et verser à la terre de vaines libations? Mais plutôt, pendant que je vis, parfume-moi, couvre ma tête de rose, appelle les taïrs. Amour, avant de m'en aller danser dans les enfers, je prétends dissiper mes soucis. La rose amie, mêlons au vin la rose des amours, attachant à nos tempes la rose aux belles feuilles, buvons, avec le sourire de la volupté. Rose, ô reine des fleurs, rose, amour du printemps, et charme des dieux mêmes, rose, dont le fils de Cythérée fait une couronne à ses beaux cheveux, pour danser avec les grâces, ceint ma tête et, lyre en main, auprès de tes autels, Bacchus, avec une fille au sein appuiolente, de couronne de roses enguirlandées, j'irai danser. 6 Le chant du Como mariant à nos fronts des couronnes de roses, nous buvons avec le sourire de la volupté. Au son de la lyre une jeune fille, portant des thyrses qui frémissent dans leurs tresses de lierre, agite ses pieds délicats. Cependant un garçon aux cheveux ondoyants, par les trous qui doucement soupirent, sur les flûtes s'amuse à verser des sons harmonieux. Héros aux cheveux d'or, avec le beau Bacchus, la belle Cythérée, tout joyeux poursuit le festin chéri des vieillards. 7 L'amour coureur avec une branche d'hyacinthe héros me frappant durement au visage, m'ordonna de courir avec lui. Et par les torrents rapides, par les taillis, par les ravins, je courus, la chaleur m'accablait, mon âme à mes lèvres montait, un peu plus, et j'étais mort, quand Héros, ventilant mon front de ses douces ailes, me dit, tu ne sais pas aimer. 8 Le rêve dans la nuit et reposant sur des tapis de pourpre, égayés par Bacchus, je me voyais sur la pointe des pieds courants et je le montais folâtrant avec des jeunes filles, puis, raillé par de jeunes hommes plus vermeils que Bacchus, qui me lançaient des paroles mornes à propos de ces belles. Je voulus les baiser, tous alors me quittèrent, et, resté seul, infortuné, je ne songeais qu'à me rendormir.
9 La colombe, aimable colombe, d'où viens-tu en volant? Où pris-tu ces parfums que, dans les airs où tu cours, tu exhales et tu répands? Qui es-tu? Quel soin t'occupe? Anacréon m'envoie vers son amant Bathyle, de tous les cœurs aujourd'hui le souverain et le prince. Cythérée m'a vendu pour une Odelette, c'est moi qu'Anacréon emploie pour ses grands messages, et tu vois quelle lettre je porte pour lui. Il dit qu'aussitôt revenu, il me rendra la liberté, et moi, même affranchi, je veux rester près de lui, son esclave. Qui m'oblige à voltiger par les monts et par les champs et, sur les arbres perchés, manger quelques graines rustiques. À présent je mange du pain, je n'ai qu'à le prendre des mains d'Anacréon lui-même, il me donne à boire du vin qu'il s'est versé. Quand j'ai bu, je sautille et de mes ailes j'ombrage mon maître, jusque sur sa lyre posée je m'endors. Tu sais tout, adieu. Tu m'as rendu plus bavarde, étranger, qu'une corneille point. X L'amour de cire. Un adolescent vendait un amour de cire. Je vais à lui, combien veux-tu, lui dis-je, que je te donne de ta figurine. Il me répond dans son patois dorique, prends-le pour ce que tu veux. Mais pour t'apprendre à le connaître, je ne suis pas faiseur de figures de cire, mais je ne veux plus vivre avec un amour capable de tout faire. Eh bien, donne-moi donc pour une drachme ce charmant coucheur point. Et toi, amour, sur le champ enflamme-moi, sinon, je t'enverrai te fondre dans les flammes. 11 Le gai vieillard. Les femmes me disent, Anacréon, tu vieillis. Prends ce miroir, et regarde, tu n'as plus de cheveux, ton front est dégarni point. Pour moi, si j'ai des cheveux encore, ou s'il n'en est plus, je ne sais, mais je sais bien qu'un vieillard doit d'autant plus se donner de l'agrément, qu'il est plus voisin de la parque. 12 À un merle. Que veux-tu que je fasse, dit, merle bavard. Tes légères ailes, veux-tu que je les prenne et je les coupe? Aimes-tu mieux que de ton bec, comme fit le fameux Thérée, je moissonne la langue? Pourquoi de mes rêves charmants par ton chant matinal avoir fait fuir Bathyle? 13 Fureur de l'amant. On dit qu'épris de la belle Cybèle, ce mal mutilé, fut saisi d'un furieux délire qui lui faisait pousser des cris sur les montagnes. Et ceux qui, sur les collines de Claarose, de Phébus portent laurier boivent l'onde inspiratrice, hurlent, prophète furieux. Mais moi, c'est rassasié de vin et de parfums et de l'amour de ma maîtresse, que je veux, oui, je veux délirer. 14 L'amour dompteur. Je veux aimer. Amour me conseillait d'aimer, mais moi, esprit inconsidéré, je n'étais pas persuadé. Soudain, prenant son arc et son carquois d'or, il me provoque au combat. Alors, j'endosse la cuirasse, comme Achille, je prends des javelots avec un bouclier, et vais lutter avec l'amour. Il lance ses traits, je fuis, et, dès qu'il n'a plus de flèches, il trépigne, et c'est lui-même qui se lance au lieu de traits. Alors mon cœur se fondit, les forces m'abandonnèrent. En vain je porte un bouclier, que sert de combattre au dehors, quand l'ennemi est dans la place. 15 Vivre sans envie. Je n'ai cure de Giget, le prince de Sardes, l'ambition n'est pas mon fait, et je n'envie pas les rois. Mon souci, c'est d'arroser ma barbe de parfum, mon souci, c'est d'enguirlander ma tête de rose. Aujourd'hui fait mon souci, qui connaît le lendemain. Aussi, par ce temps serein, bois et joue et fête le lius, avant qu'un mal ne vienne te dire, il ne faut plus boire point. 16 Le poète vaincu. Tu chantes la guerre de Thèbes, les cris des combattants troyens, moi, je chante mes défaites. Qui m'a perdu, ce n'est pas le cavalier, ni le fantassin, ni le matelot, c'est un étrange soldat, qui fait feu par les yeux. 17 La coupe d'argent. Travaille l'argent au ciseau, au Vulcain, pour me faire, non pas une armure, je n'aime pas les combats, mais une coupe creuse, aussi profonde que possible. Ne va pas graver dessus les astres ni le chariot, ni le sombre Orion, qu'ai-je à faire des Pléiades ou de l'étoile du Bouvier?
mais fais-moi verdir les vignes sur ses flancs, et les raisins briller et les ménades vendanger. N'oublie pas d'y dresser un pressoir, où fouleront les grappes, avec le beau Bacchus dans l'or incrusté, et rose et bathyle. 18 Même sujet habile artiste, cisèle une belle coupe où le printemps brille. Qu'elle offre d'abord à mes yeux la saison des charmantes roses. Puis, étends l'argent sous le marteau, pour que j'aime à y boire. Ne va pas y graver quelque étrange cérémonie des initiations, pas d'odieuse histoire, mais plutôt le fils de Zeus, Bacchus Evius, et l'initiatrice des amours, Cypris, applaudissant aux Hyménées. Grave aussi les amours sans armes et le sourire des grâces. À l'ombre d'une vigne au feuillage épais, aux raisins superbes, aux pampres touffus, place un groupe de beaux garçons, et que Phébus y joue aussi. 19 Il faut boire la terre brune boit, et les arbres la boivent, et la mer boit les airs, et le soleil la mer, et la lune le soleil lui-même. Pourquoi donc, compagnon, me défendre de boire? XX Une jeune fille jadis la fille de Tantale se durcit en rocher sur les monts de Phrygie, jadis la fille de Pandion, changée en hirondelle, eut des ailes d'oiseau. Pour moi, que ne suis-je ton miroir? Tes yeux me fixeraient sans cesse, ta tunique. Tu me porterais toujours, l'eau de ton bain. Je laverais ta blanche peau, une essence. Je te parfumerai, ô femme, et la ceinture de tes seins, et la perle qui brille à ton cou, et la sandale qui te chausse. Au moins tu me presserais de tes pieds. XXI La soif donnez-moi, donnez, ô femme, du vin à boire d'un seul trait. La soif me brûle, et vous me délaissez, j'ai lieu de gémir. Et puis encore, donnez-moi de ces fleurs, mon front brûle à la surface les couronnes, dont je l'ai couvert. Mais, de la chaleur des amours, ô mon âme, qui te garantira? XXI Bat-il à l'ombre de Bat-il j'irai m'asseoir, ah! Le bel arbre. Il balance un feuillage superbe sur une tige mince, à ses côtés coule, doux stimulant, la source vive de la persuasion. À cette vue, qui voudrait négliger un pareil endroit de déduit? Si l'amour de l'or, si l'abondance de l'or donnait de la vie aux mortels, je me résignerais à épargner, afin que la mort survenant à prix d'or voulût s'éloigner. Mais puisqu'il n'est pas permis aux mortels d'acheter de la vie, pourquoi gémir en vain? Pourquoi me lamenter? Puisque ma mort est décrétée, à quoi l'or me sert-il? Ah! Que j'ai le bonheur de boire. Et, tout en buvant du vin délicieux en compagnie de mes amis, puissé-je en un lit délicat accomplir l'œuvre de Vénus. Tive résolution puisque je suis né mortel pour parcourir la route de la vie, je sais le temps que j'ai passé, sans connaître le temps qu'il me reste à courir. Laissez-moi, souci, je n'ai pas affaire à vous. Avant qu'arrive ma fin, je veux jouer, rire et danser avec le beau Bacchus. XXV Son amour pour le vin dès que je bois du vin, mes soucis s'assoupissent. À quoi bon soupir, peines et chagrins? Je devrais mourir, même à contre-cœur, pourquoi méconnaître la véritable vie? Buvons donc le bon vin, le vin du beau Bacchus. Dans le temps même où nous buvons, nos soucis s'assoupissent. XXVI Même sujet quand Bacchus s'est emparé de moi, tous mes soucis s'endorment. Croyant posséder tout l'or de Crésus, je veux chanter superbement. Couronné de lierre je repose, et mon mépris foule aux pieds l'univers. Armez-vous, moi je bois. Une coupe, enfant. Être étendu sur un lit, ivre, vaut mieux qu'être étendu mort. Tecvi Dionysos est le fils de Zeus, Bacchus, qui bannit les chagrins et qui délie les langues. Quand se répand dans mes esprits ce Dieu qui verse le vin, il m'apprend à danser. Pourtant, j'ai d'autres plaisirs, moi, poète, épris des ivresses, avec les instruments bruyants, avec les chants me plaît aussi Vénus, et je veux danser encore.
vieux portrait de sa maîtresse Allons, excellent peintre, ô le meilleur des peintres, roi de l'art qui fleurit à Rhodes, fais-moi, d'après mes dires, le portrait de ma maîtresse absente. Donne-lui d'abord des cheveux ondoyants et noirs, et, si la cire le permet, qu'il exhale des parfums. Peint de face entièrement sous une chevelure éclatante son front d'ivoire. Quant à ses sourcils, ne va pas les séparer, ni les confondre, qu'ils se rejoignent, comme chez ma maîtresse, imperceptiblement, et que les cils, autour des paupières, soient noirs. Pour être vrai, mets du feu dans ses yeux, qu'ils soient à la fois brillants comme ceux d'Athénée, humides comme ceux de Cythérée. Fais-le naiser les joues de rose et de lait. Que sa lèvre, la lèvre de la persuasion, appelle le baiser. Sur son menton délicat, autour d'un cou de marbre blanc, fait voltiger toutes les grâces. Enfin, habille-la d'une robe purpurine, et qu'il paraisse un peu de sa chair, pour faire juger du corps. Fini, je la vois. C'est bien elle? Au portrait véridique, tu vas parler. Tpsix portrait de Bathilde peint moi mon amant Bathilde, d'après mes renseignements. Fais-lui des cheveux luisants, noirs en masse et blonds aux extrémités. De ses cheveux indisciplinés rassemblant les boucles en désordre, laisse-les tomber à leur gré. Que son front vermeil, frais comme rosé, se couronne d'un sourcil plus foncé que la peau des serpents. Que ses yeux noirs soient terribles, mais tempérés par la douceur, ayant quelque chose d'Arès et de la belle Cythérée, en sorte que l'on craigne à la fois et qu'on se rattrape encore à quelque espoir. Sur sa joue de rose mets le duvet du fruit mûr. Si tu peux y jeter la rougeur de la pudeur, n'y manque pas. Et sa bouche? Je ne sais comment tu t'y prendras pour la peindre vermeille et siège de la persuasion. Pour tout dire en un mot, que son silence parle. Après son visage, que son cou d'ivoire surpasse celui d'Adonis. Fais-lui la poitrine et les mains d'Hermès, les cuisses de Paalux, le ventre de Dionysos. Au-dessus de ces cuisses brillantes, de ces cuisses brûlantes, place sans voile un organe qui déjà désire Vénus. L'art jaloux que tu exerces te défend de montrer son dos, c'est ce qu'il a de mieux. T'apprendrai-je les contours de ses pieds? Demande le prix que tu voudras. Prends cet Apollon et fais en Bathilde, et, si jamais tu vas à Samo, de Bathilde tu feras Apollon. XXX L'amour enchaîné par les muses ont lié l'amour avec des guirlandes, et l'ont donné en garde à la beauté. Et maintenant la Cythérée le cherche, portant la rançon, pour délivrer amour. Quand même on le délivrerait, loin de s'en aller, il voudra rester, il chérit trop son esclavage. XXX fureur bachique laissez-moi boire à la santé des dieux, boire sans fermer la bouche. Je veux délirer. Ils devinrent furieux, Alcméon et Orestes aux pieds blancs, après avoir tué leur mère, mais moi, qui n'ai tué personne, c'est en buvant le vin de pourpre que je veux délirer. Jadis Hercule en fureur agitait le carquois terrible et l'arc d'Iphitos. Jadis Ajax en sa fureur brandissait avec son bouclier l'épée d'Hector. Et moi, c'est la coupe en main. La couronne sur la tête, que je veux, oui, je veux délirer. Truquille ces amours si tu peux dénombrer toutes les feuilles des arbres, si tu sais compter tous les flots de la mer, du calcul de mes amours c'est toi seul que je charge. Pose d'abord 20 amours d'Athènes, puis 15 autres encore. Ensuite, de Corinthe, mets en des légions, cette ville de l'Achaïe a les plus belles femmes. Puis, de Lesbos, Dionymème, de Carie et de Rhodes, pose 2000 amours. Que dis-tu? Écris toujours. Je n'ai rien dit encore des amours de la Syrie, ni de Canope, ni de la contrée souveraine, la Crète, avec ses villes où l'amour célèbre ses mystères. Voudrais-tu que je te dénombre, au-delà de Gadais, de la Bactriane et des Indes, tous les amours de mon cœur? Truquille à une hirondelle chérie,
qui revient tous les ans, en été tu construis ton nid, et l'hiver tu disparais volant vers le Nil ou Memphis. En tout temps l'amour construit son nid dans mon cœur. Ce désir a des ailes, cet autre est encore dans la coque, ce troisième est éclos à moitié. Et toujours se fait entendre le cri des petits perçant la coquille. Les plus jeunes enfants d'Héros sont nourris par les aînés et bientôt, devenus grands, en font d'autres à leur tour. À ce mal, quel remède? Car, je n'ai pas la force de bannir tant d'amour de mon cœur. Truquive à une jeune fille ne me fuis pas, pour avoir vu ma chevelure blanche, et, parce que tu possèdes la pleine fleur de la jeunesse, ne va pas repousser mes caresses, mes voix, dans une couronne, comme fait bien la blancheur des lys entrelacés aux roses. XXXV Zeus taureau, ce taureau, mon enfant, doit être Zeus lui-même. Il porte sur son dos une jeune Sidonienne, il traverse la vaste mer, coupant le flot de ses sabots. Jamais autre taureau n'est sorti du troupeau, pour nager sur la mer, jamais autre, si ce n'est lui. 30 La vie libre, pourquoi m'enseigner les règles et les arguments des rhéteurs? À quoi bon ces raisonnements, qui ne servent de rien? Enseigne-moi plutôt à boire de Bacchus la boisson vermeille, enseigne-moi plutôt à folâtrer avec la blonde Vénus. Des cheveux blancs couronnent ma tête. Donne de l'eau, verse du vin, enfant, endors ma raison. Dans peu je ne serai plus, tu m'enseveliras. Les morts n'ont plus de désir. 37 Le printemps, voyez, quand le printemps paraît, les grâces font croître les roses. Voyez, le flot de la mer vient mourir avec calme. Voyez comme le canard plonge, voyez comme voyage la grue. Le soleil brille sans voile, les ombres des nuages sont mises en fuite, les ouvrages des hommes resplendissent. La terre s'incline sous le poids de ses fruits, le fruit de l'olivier saillit en dehors, la vigne de pampre se couronne. Sous la feuillée, à travers les branches, le bouton montre sa fleur. 30 Réponse aux reproches qu'on lui faisait de sa vieillesse: tout vieux que je bois plus que les jeunes, et, s'il me faut danser, pour sceptre j'ai mon outre, la férule ne sert à rien. Qui veut lutter avec moi, approche et lutte. Enfant, apporte une coupe, où tu mêleras les flots d'un vin doux comme miel. Oui, je suis vieux, je l'avoue, mais, au milieu de vous, j'imiterai Silène en dansant. X Le chant du festin. Et quand je bois du vin, alors mon cœur fleuri de joie commence à chanter les muses. 2 Quand je bois du vin, les inquiétudes, les projets soucieux s'envolent, dissipés, aux soufflets des vents retentissants du bruit des vagues. 3 Quand je bois du vin, Bacchus alors, qui badine avec la lyre, me balance sur l'aile des zéphyrs fleuris, après m'avoir réjoui d'ivresse. 4 Quand je bois du vin, tressant des couronnes de fleurs pour les poser sur ma tête, je chante la sérénité de la vie. V Quand je bois du vin, oignant mon corps d'un parfum qui sent bon, serrant dans mes bras ma maîtresse, je célèbre Cypris. 6 Quand je bois du vin, dans des coupes rondes répandant à flot le vin qui m'est cher, j'aime un chure de jeunes gens. 7 Quand je bois du vin, c'est un gain pour moi seul et je l'emporterai, mais la mort est le lot de tous. XL Héros un jour dans les roses une abeille cachée ne vit pas, et fut piquée. Blessé au doigt de la main, il gémit, et courant et volant à la belle Cythérée, je suis perdu, mère, dit-il, je suis perdu, et je me meurs. Un petit serpent m'a frappé, il a des ailes, cette abeille que le nomment les laboureurs point. Elle répondit, si le dard de l'abeille fait tant de peine, combien devront souffrir, crois-tu? Héros, ceux que tu frappes. XLI Le festin, buvons le vin joyeux et célébrons Bacchus, l'inventeur de la danse, l'ami de toute chanson, le compagnon d'amour, le bien-aimé de Cythérée. Par lui l'ivresse est enfantée, par lui les grâces sont nées, par lui sont calmés les chagrins, par lui endormie la tristesse.
dès que la boisson versée de beaux enfants m'apporte, ma peine s'en va se mêler à la tempête qui tourne au gré du vent. Donc, prenant une coupe, bannissons les soucis. Car, que gagnez-vous à souffrir d'inquiétude? Comment lire dans l'avenir? La vie est obscure aux mortels. En buvant, je veux danser et, parfumer, folâtrer avec de belles femmes. Absorbez-vous, si vous voulez, dans tous les soucis possibles, nous, joyeux, buvons du vin et célébrons Bacchus. XLI Ce que j'aime le plus je recherche les danses du jovial Bacchus, j'aime à jouer de la lyre à table avec un bel éphèbe. Des couronnes d'hyacinthe à mes tempes ajustées, folâtrer avec de jeunes vierges, voilà ce que j'aime surtout. Mon cœur ne connaît pas la haine, ignore l'envie dévorante, de la langue médisante je fuis les traits subtils. Je hais les querelles d'ivrognes et de gourmands dans les repas. Avec de jeunes filles, au son de la lyre dansant, goûtons le bonheur de la vie tranquille. Éclieux la cigale nous disons, heureuse cigale. Dès que, sur la cime des arbres, tu as bu quelques gouttes de rosée, ainsi qu'une reine, tu chantes. Car, c'est bien à toi, tout ce que tu vois dans les champs et que produisent les forêts. Tu es l'ami des laboureurs, ne leur causant aucun dommage, tu es vénérée des mortels, douce prophétesse de l'été. Les muses te chérissent, il te chérit aussi, Phébus, qui t'a doté d'une voix harmonieuse. La vieillesse ne t'accable pas sage, fille de la terre, amoureuse des champs, impassible, sans chair ni sang, tu es, ou peu sans faux, égale aux dieux. Éclive à un rêve il me semblait courir en rêve, portant des ailes aux épaules, mes héros, avec une chaîne de plomb autour de ses petons charmants, me poursuivaient, et m'atteignit. Que veut dire ce songe? Ceci, je crois, c'est, qu'engagé dans de nombreux amours, j'ai pu me dégager des autres, mais celui-ci me retient enchaîné. XLV Les flèches de l'amour le mari de la citérée aux forges de l'Hénaud, les flèches des amours forgées avec de l'acier. Cypris en trempait les pointes dans le miel le plus doux, Héros y mêlait du fiel. Arès un jour, de retour de la guerre, brandissant sa forte lance, ravalait les traits de l'amour. Tiens, dit Héros, celui-ci est-il perçant? Éprouve-le, pour en juger. Mars prit le trait, Cypris sourit, mais Arès, en gémissant, oh! Oui, bien perçant. Reprends-le. Garde-le, répond Héros. XLVI Imprécation contre l'argent il est dur de ne pas aimer et dur aussi d'aimer, mais le plus dur de tout, c'est d'être dédaigné, quand on aime. La naissance ne fait rien à l'amour il foule aux pieds le savoir, la vertu, il n'a Dieu que pour l'argent. Ah! Meurt le premier qui fit de l'or son amant. Avec lui plus de frères, avec lui plus de pères, mais la guerre et le meurtre. Le pis, c'est qu'il nous tue, nous autres, malheureux amants. Éclevit le vieillard de belle humeur j'aime un vieillard enjoué, j'aime un jeune danseur. Mais, à peine un vieillard a dansé, que, tout étant vieillard par les cheveux, il est jeune par l'âge. Éclevieux à Dionyso le dieu qui rend la jeunesse infatigable au travail, aux amours intrépides, et qui dans les festins un beau danseur achève, ce dieu parmi nous est venu, nous apporter une liqueur vermeille, une boisson ennemie des chagrins, fille de la vigne, le vin, emprisonné dans ses raisins et pendant au cep. Laissons l'Y, mais, le jour venu de couper les grappes, alors plus de malades, les corps seront beaux et les âmes épanouies, jusqu'à la prochaine vendange. Éclipse le triomphe de Vénus Anadyomène quel burin a gravé la mer? Quel artiste inspiré a versé les flots dans un disque sur le dos de la mer? Quel génie dessina sur les flots, éblouissante de candeur, Cypris? Quel génie, s'élevant jusqu'aux dieux, osa des immortels représenter la mer? Il ne craignit pas de la montrer nue, et ce que les yeux ne doivent pas voir n'a que les flots pour vêtements. À leur surface balancée,
comme l'algue blanchissante flotte sur la mer calme et doucement polie, la déesse, mettant son corps à la nage, pousse les vagues devant elle. De ses seins de rose, de son cou d'albâtre qui reste sous l'eau, elle fend les vagues énormes. Au milieu du sillon, Cypris, comme un lys à des violettes entrelacées, brille sur la sérénité de la mer. Sur les écailles argentées des dauphins qui tressautent, sont portés ces dieux qui raillent l'esprit fallacieux des hommes, Eros et Himéros. Le chure des poissons recourbés fait des plongeons dans l'eau, en lutinant le corps de la déesse, afin qu'elle triomphe avec un sourire. Elle les vendange le raisin noir de peau dans des corbeilles portent sur leurs épaules des jeunes hommes avec des jeunes filles. Ils le jettent au pressoir, et les hommes seuls foulent aux pieds la grappe, pour délivrer le vin captif. En l'honneur du dieu de la vigne ils font retentir les chansons bruyantes des vendanges, tout joyeux de voir bouillonner dans la tonne le vin nouveau tant désiré. Un vieillard en bois il danse en dépit de ses pieds tremblants, agitant sa chevelure blanche. Cependant qu'épiant une vierge, qui répand son corps délicat sur des feuilles pleines d'ombre, accablé de sommeil, un aimable jeune homme enivré la caresse et l'invite à des amours précoces, qui la rendraient traîtresse au mariage. Voyant qu'il ne persuade pas, il la presse malgré elle. C'est qu'avec la jeunesse, Bacchus, dieu de l'ivresse, s'égaie en liberté. Lis la rose avec le printemps porteur de couronne, je pense à chanter très haut la rose, tendre fleur, ma compagne. C'est l'haleine des dieux même et le charme des mortels, l'ornement des grâces dans la saison des amours en fleurs, l'attribut folâtre de Vénus. C'est le thème des poésies, la plante aimée des muses, douce même à qui fait l'épreuve de ses dards dans les sentiers épineux, douce à la main qui l'accueille et qui caresse de ses doigts fins et délicats cette fleur de l'amour. Comme au sage elle plaît encore dans les danses, sur les tables, aux fêtes dionysiaques. Que ferions-nous sans la rose ? L'aurore a des doigts de rose, les nymphes des bras de rose, Aphrodite un teint de rose, dans le langage des poètes. La rose, c'est corroborable aux malades, protège aussi les morts et triomphe du temps. Des roses la vieillesse, encore agréable, garde un parfum de jeunesse. Chantons donc son origine. Quand, de la mer azurée, citérée brillante de rosée l'océan fit naître de son écume, quand Athénée, la guerrière déesse à l'Olympe redoutable, Jupiter fit sortir de son cerveau, alors des roses admirables la terre fit fleurir les jeunes pousses, chefs d'œuvre d'art de la nature. La troupe des dieux bienheureux, pour que naquit la rose, répandirent le nectar, et firent s'élever, superbe, du sein des épines, l'immortelle fleur de Bacchus. Ellie le poète se plaît avec la jeunesse lorsque parmi les jeunes hommes je te vois, revient la jeunesse, c'est alors que pour la danse, moi, le vieillard, j'ai des ailes. Attends-moi, Cybèle, donne des roses, je veux me couronner. Loin la vieillesse chenue. J'irai danser jeune parmi les jeunes. Puis, qu'on m'apporte une rivière née de la moisson de Bacchus en automne. On verra la vigueur du vieillard, enseignant à jaser, enseignant à boire et délirer non sans grâce. Ellie les amants les chevaux ont aux cuisses une marque de feu, et les parses se reconnaissent à leur tiare. À voir les amants, moi, je les devine aussitôt, c'est qu'ils ont une imperceptible blessure au cœur. Live la vieillesse déjà mes tempes sont blanchies, ma tête argentée. La jeunesse et ses grâces ne sont plus, ma bouche a vieilli, et de la vie heureuse à peine quelques instants me restent. À cette pensée je gémis sur moi, redoutant le tartare. D'Hadès effroyable est le gouffre, il est terrible d'y descendre, impossible à qui descend de remonter. Élevez douce ivresse allons, enfant, apporte-moi la coupe, qu'à plein verre je boive, mêle 10 siates d'eau à 5 de vin, et que sans affront et sans crainte je célèbre Bacchus. Allons. Ça. Et n'allons plus ainsi par du tapage et des cris de joie nous exercer à boire comme les Scythes, mais buvons peu en chantant bien.
LVI l'amour héros, le doux héros, je pense à le chanter couronné de mitres de fleurs, car, il est le maître des dieux et le dompteur des hommes. LVI prière à Artémis en faveur des Magnésiens, je t'en supplie, casseresse de cerf, blonde fille de Jupiter, des bêtes féroces souveraines, Artémis, descend en ce jour sur les flots tournoyants du Léthé, cette cité, ces braves habitants, regarde-les d'un œil propice, ils sont loin d'être barbares, les peuples sur qui tu règnes. LVE à une jeune fille pouliche de Srès, pourquoi donc, me regardant de travers, fuir impitoyablement? Est-ce que tu me crois sans adresse aucune? 2. Sache que je pourrais fort bien te mettre le mort, et, rêne en main, te faire tourner autour des bornes du champ de course. 3. À présent, tu paies les prairies et bondissant, légère, tu folâtres, c'est que tu n'as pas d'écuyer habile à te dompter. LIX le printemps il est doux de marcher où les pelouses étendent leurs tapis, où le zéphyr exhale une brise odorante, doux de voir le CEP cher à Bacchus, de s'enfoncer sous le feuillage, en serrant une tendre enfant qui respire Vénus tout entière. LX Apollon je vais agiter les cordes de ma lyre. Ce n'est pas qu'un prix me soit proposé, mais, c'est l'occupation de tout homme qui accueillit la fleur de la sagesse. Avec un plectre d'ivoire sonnant des vers harmonieux, sur le rythme phrygien, je chanterai, comme un cygne du kéistre chante au bruit de ses ailes blanches, sa voix est à l'unisson du vent. Et toi, muse, danse avec moi, car ils sont consacrés à Phébus, cette lyre, ce laurier, ce trépied. Je chante l'amour de Phébus, son ardeur qui passa comme un souffle, c'est qu'elle était sage, la jeune fille, elle a fui l'aiguillon du dieu et changé sa forme naturelle, elle agite maintenant ses feuilles verdoyantes. Cependant Phébus allait, Phébus espérait dompter la Vierge, même, en cueillant un rameau vert, il croyait satisfaire son désir. Et mon cœur, d'où ce délire? D'où ce bel emportement? Prends des forces, lance le trait, touche le but, et puis va-t'en. Laisse l'arc d'Aphrodite, cet arc vainqueur des dieux. Imite Anacréon, le chantre mélodieux. Présente à mes amants la coupe des discours aimables. Que cette boisson, ce nectar les console de la fuite de cet astre étincelant, l'or. Alixi l'or, toi qui de la fraude et des haines as mis l'amour au cœur des hommes, qui leur ravit ses plaisirs, la lyre, les raimons, et les baisers honnêtes, toi qui versas la coupe des passions, quand tu voudras, tu peux partir. Mais la chanson de ma lyre, je ne la négligerai pas un instant. Va plaire, rival des muses, aux étrangers perfides, sans foi. Mais moi, le joueur de lyre, j'aurai dans mon âme les muses, pauvres proscrites, tu ne feras qu'exciter leur ardeur, et ma gloire resplendira. Alixi même sujet quand ce fugitif, l'or, me fuit de ses pieds rapides comme les vents, et toujours il me fuit, je ne cours pas après lui, car, qui recherche son ennemi. Aussitôt séparé de ce fugitif, l'or, je laisse les vents emporter tous les soucis de mon esprit, je prends la lyre et je chante des chants d'amour. Mais, à mon tour quand la raison m'apprend à le mépriser, soudain le fugitif revient me saluer, ramenant l'ivresse des soucis, me pressant de le prendre avec moi, en délaissant ma lyre pour longtemps. Déloyal, hors déloyal, inutile de me charmer par tes amorces, ma lyre m'est plus que l'or, elle qui sait chanter les belles passions. Elxie Épithalame reine des déesses, Cypris, désir, souverain des mortels, Hyménée, conservateur de la vie, c'est vous que je chante en prose, c'est vous que j'exalte en vers, désir, Hyménée, déesse de Paphos. Regarde ta jeune épouse, regarde-la, jeune homme, réveille-toi, si tu ne veux manquer la chasse de la perdrix. Stratoclès, favori de Cythérée, Stratoclès, mari de Myria, vois ton épouse chérie, elle est superbe dans sa fleur, dans tout son éclat. La rose des fleurs est la reine, Myria est une rose parmi les jeunes filles. Kélio éclaire ta couche.
qu'un cyprès naisse dans ton jardin. Table page. Avertissement 1i. La cithare 7.2. Les femmes 8.3. L'amour mouillé 9.4. Sur lui-même 11v. La rose 12.6. Le chant du Como 13.7. L'amour coureur 14.8. Le rêve 15.9. La colombe 16x. L'amour de cire 18.11. Le gai vieillard 19.12. À un merle 23. Fureur de l'amant 21.14. L'amour dompteur 22.15. Vivre sans envie 23.16. Le poète vaincu 24.17. La coupe d'argent 25.18. Même sujet 26.19. Il faut boire 27xx. À une jeune fille 28xxi. La soif 29xxi. Bat-il 30xie. L'amour de l'or 31 xif. Résolution 32xxv. Son amour pour le vin 33xxvi. Même sujet 34 tekvi. Dionyso 35 tekvie. Portrait de sa maîtresse 36 xx. Portrait de Bathil 38xxx. L'amour enchaîné par les muses 41xxxi. Fureur bachique 42 truqui. Ses amours 43 truqui. À une hirondelle 45 truquiv. À une jeune fille 46xxxv. The Storo 47.30. La vie libre 48.37. Le printemps 49.30. Réponse à des reproches 50 trucx. Le chant du festin 51xl. Héros 53xli. Le festin 54xli. Ce que j'aime le plus 56 éclie. La cigale 57 éclive. Un rêve 58 xlv. Les flèches de l'amour 59 xlvi. Imprécation contre l'argent 60 éclevier. Le vieillard de belle humeur 61 éclevieux. À Dionyso 62 éclix. Le triomphe de Vénus Anadyomène 63 L. Les vendanges 65 li. La rose 67 li. Le poète se plaît avec la jeunesse 69 LI. Les amants 70 livres. La vieillesse 71 LV. 12 ivresse 72 LVI. L'amour 73 LVI. Prière à Artémis 74 LVE. À une jeune fille 75 LIX. Le printemps 76 LX. Apollon 77 LXI. L'or 79 LXI. Même sujet 80 LXIE. Épithalame 82 Paris. Charles Sineux, imprimeur, 83 rue du Bac. Astérisque End of the Project Gutenberg e-book Code d'Anacréon Updated editions will replace the previous one. The all editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by US copyright law means that no one owns the United States copyright in these works, so the Foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalty. Special rule, set forth in the general terms of use part of this license, apply to copying and distributing Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works to protect the Project Gutenberg symbol marque commercial concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an e-book, except by following the terms of the trademark license, including paying royalty for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copy of this e-book, complying with the trademark license is very easy. You may use this e-book for nearly any purpose such as creation of derivative works, report, performance and research. Project Gutenberg e-books may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with e-books not protected by US copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution.
Start, full license. The full project Gutenberg license. Please read this before you distribute or use this work to protect the project Gutenberg symbol. Marque commerciale. Mission of promoting the free distribution of electronic works, by using or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg. You agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg symbol. Marque commerciale. Licence available with this file or online at www.gutenberg.org/licence. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg symbol. Marque commerciale électronique works. 1.a By reading or using any part of this Project Gutenberg symbol. Marque commerciale électronique work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark / copyright, agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copy of Project Gutenberg symbol. Marque commerciale électronique works in your possession. If you paid a fee for obtaining a copy of or access to a Project Gutenberg symbol. Marque commerciale électronique work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.e.8. 1.b Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few things that you can do with most Project Gutenberg symbol. Marque commerciale électronique works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.c below. There are a lot of things you can do with Project Gutenberg symbol. Marque commerciale électronique works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg symbol. Marque commerciale électronique works. See paragraph 1.e below. 1.c. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg symbol. Marque commerciale électronique works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If an individual work is unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work alone as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg symbol. Marque commerciale mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg symbol. Marque commerciale works in compliance with the terms of this agreement for keeping the Project Gutenberg symbol. Marque commerciale name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg symbol. Marque commerciale licence when you share it without charge with others. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg symbol. Marque commerciale work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States.
Unless you have removed all references to Project Gutenberg. 1.1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg symbol marque commercial license must appear prominently whenever any copy of a Project Gutenberg symbol marque commercial work, any work on which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. This e-book is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restriction whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this e-book or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this e-book. 1.2. If an individual Project Gutenberg symbol marque commercial electronic work is derived from texts not protected by US copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charge. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.1 through 1.7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg symbol marque commercial trademark as set forth in paragraphs 1.8 or 1.9. 1.3. If an individual Project Gutenberg symbol marque commercial electronic work is posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.1 through 1.7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg symbol marque commercial license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.4. Do not unlink or detach or remove the full Project Gutenberg symbol marque commercial license terms from this work, or any file containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg symbol marque commercial. 1.5. Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.1 with active links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg symbol marque commercial license. 1.6. You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form. However, if you provide access to or distribute copy of a Project Gutenberg symbol marque commercial work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg symbol marque commercial website, www.gutenberg.org, you must, at no additional cost, fee or expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form. Any alternate format must include the full Project Gutenberg symbol marque commercial license as specified in paragraph 1.1. 1.7. Do not charge a fee for access to, viewing, displaying,
performing, copying or distributing any project Gutenberg symbol marque commerciale works unless you comply with paragraphe 1.e.8 or 1.e.9. 1.e.8 You may charge a reasonable fee for copy of or providing access to or distributing project Gutenberg symbol marque commerciale electronic works provided that you pay a royalty fee of 20% of the gross profit you derive from the use of project Gutenberg symbol marque commerciale works calculated using the method you already use to calculate your applicable tax. The fee is owed to the owner of the project Gutenberg symbol marque commerciale trademark, BU et HAS agreed to donate royalty under this paragraph to the project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payment must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payment should be clearly marked as sent to the project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in section 4, information about donation to the project Gutenberg Literary Archive Foundation. You provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that // does not agree to the terms of the full project Gutenberg symbol marque commerciale license. You must require such a user to return or destroy all copy of the works possessed in a physical medium and discontinue all use of and all access to other copy of project Gutenberg symbol marque commerciale works. You provide, in accordance with paragraph 1.f.3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. You comply with all other terms of this agreement for free distribution of project Gutenberg symbol marque commerciale works. 1.e.9 If you wish to charge a fee or distribute a project Gutenberg symbol marque commerciale electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the project Gutenberg symbol marque commerciale trademark. Contact the Foundation as set forth in section 3 below. 1.f.1.f.1 Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by US copyright law in creating the project Gutenberg symbol marque commerciale collection. Despite these efforts, Project Gutenberg symbol marque commerciale electronic works, and the medium on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer code that damage or cannot be read by your equipment. 1.f.2 Limited warranty, disclaimer of damage, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.f.3, the project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the project Gutenberg symbol marque commerciale trademark, and any other party distributing a project Gutenberg symbol marque commerciale electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedy for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except those provided in paragraph 1.f.3. You agree that the Foundation,
the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.f.3 Limited right of replacement or refund, if you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any, you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.f.4 Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.f.3, this work is provided to you as, with no other warranties of any kind, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.f.5 Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain type of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provision. 1.f.6 Indemnity, you agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copy of Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which you do or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg symbol marque commercial work. B. Alteration, modification, or addition or deletions to any Project Gutenberg symbol marque commercial work. And C. Any defect you cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg symbol marque commercial. Project Gutenberg symbol marque commercial is synonymous with the free distribution of electronic works in format readable by the widest variety of computer including obsolete, old, middle-aged and new computer. It exists because of the effort of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reaching Project Gutenberg symbol marque commercial's goals and ensuring that the Project Gutenberg symbol marque commercial collection will remain freely available for generations to come. In 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg symbol marque commercial and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see section 3 and 4 and the Foundation information page at www.gutenberg.org.
Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501 c3 educational corporation organized under the laws of the state of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Fondation SEIN or Federal Tax Identification Number is 64 à 6 221 541. Contribution to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax deductible to the full extent permitted by US federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, U84 116, 801, 596 à 1887. Email contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact. Section 4. Information about donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg symbol marque commercial depends upon and cannot survive without widespread public support and donation to carry out its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine-readable form accessible by the widest array of equipment including outdated equipment. Many small donations, $1 to $5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and money fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donation or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we cannot and do not solicit contribution from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donation from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. US laws alone swamp for small staff. Please check the Project Gutenberg web page for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. Général information about Project Gutenberg symbol marque commerciale Electronic Works. Professor Michael S. R. was the originator of the Project Gutenberg symbol marque commerciale concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, he produced and distributed Project Gutenberg symbol marque commerciale ebooks with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg symbol marque commerciale ebooks are often created from several printed editions, all of which are confirmed and not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep ebooks in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website which has the main page search facility, www.gutenberg.org.
This website includes information about Project Gutenberg symbol marque commercial, including how to make donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to hear about new ebooks. Odds d'Anacréon avertissement Odds d'Anacréon I2 3 4 V 6 7 8 9 X 11 12 13 14 15 16 17 18 19 XXXXXX 8 XIVXX VXX Tech VI Tech VE XXXXXXXX VXX V 30 I 37 30 XI 2 3 4 V 6 7 XLI XLI ECLI VX LVI ECLVI ECLVIE ECLIX LI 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 LIV LV LVI LVI LVE I2 3 LIX LX LXI LXI LXIE Table The Full Project Gutenberg Licence PJ 1 PJ 2 PJ 3 PJ 4 PJ 5 PJ 7 PJ 8 PJ 9 PJ 10 PJ 11 PJ 12 PJ 13 PJ 14 PJ 15 PJ 16 PJ 17 PJ 18 PJ 19 PJ 20 PJ 21 PJ 22 PJ 23 PJ 24 PJ 25 PJ 26 PJ 27 PJ 28 PJ 29 PJ 30 PJ 31 PJ 32 PJ 33 PJ 34 PJ 35 PJ 36 PJ 37 PJ 38 PJ 39 PJ 40 PJ 41 PJ 42 PJ 43 PJ 44 PJ 45 PJ 46 PJ 47 PJ 48 PJ 49 PJ 50 PJ 51 PJ 52 PJ 53 PJ 54 PJ 55 PJ 56 PJ 57 PJ 58 PJ 59 PJ 60 PJ 61 PJ 62 PJ 63 PJ 64 PJ 65 PJ 66 PJ 67 PJ 68 PJ 69 PJ 70 PJ 71 PJ 72 PJ 73 PJ 74 PJ 75 PJ 76 PJ 77 PJ 78 PJ 79 PJ 80 PJ 81 PJ 82 PJ 83 PJ 84 PJ 85 PJ 87